Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja ekkán uggúa Kuran Córifor ayat añárar koumor uore hondilla fíth só. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. Ei ayattu añárar koumor uore hondilla gorí fíth só. Uggúa koum ekkán sofinar uore uiththé, yáni buçor uore. Boiyar dol, baade de asé sunami, iín beggín ekku fúañti zehón buth yíanor uore foijjé, ekhlásor niyote Allaré dhaka cúru goijjé. Yá Allah, añáráre ki de, basai lo Allah, en hoiyóre. Zehón buth yían Allah pak tabarak wa taala tarár guzorani dekíyore, tarár ocánti dekí, tarár hañdani dekíyore, Allah pak tabarak wa taala buth yíanoré golor goidé híntun basai loiyóre kulot tulí diyé taráre. Yar baade ayat hondilla, فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. Zehón tará nejat faiyé dhufér goidé híntun, kulot, mani doriyar modde gorók ói zar goidé híntun, zehón tará nejat faiyé, yar baade ódede nize ze zendilla accíl, endilla gorá cúru goijjé, zena gorér dite zena gorér, suri gorér dite suri gorér, cirik gorér dite cirik gorér. Mani ek thaimor modde Allaré ki dhaka dhakkíl, ehón Allaré foórai felaiyé. Ei añárar koumor uore hondilla fíth só. Decór modde Mog bagiye tuwai tuwai Borma uire kina, añárar Arkanire tuwai tuwai maredde, háçedde, tuáñrar añárar muúntun zulúm goredde. Iín añára beggín suké dekkí. Hén thaimor modde, ó Allah, endilla decót ken añáráre raikkós? Ó Allah, dec yíanoré azad gorí de zana. Ó Allah, dec yíanor modde ken endilla zulúm musolmanor uore? En hoiyóre Allattún háñdi háñdi magir. Yar baade ze zikká zai fari híkka dáibolla ki goijjí, kucíc goijjí. Kessú Bangladec giyói, kessú Thailand giyói goi, kessú Saudi Arab fai giyói goi. Iín mani ek ek zone ek ek zagat giyói ya. Decór modde ze zulúmot accíl, hén thaimor modde Allaré ekhlásor niyote cúndor gorí dhaikké. Zehón bidec aái baade ekká gorí óre fitthán félai faijjé, kúcki zagat fitthán félai faijjé, baade de asé rifúzir niyote, rifúzir namor uore kessú hái farer, baade de asé ítattún, ítar muúntun hítar bóinoré zena goijjé dé, añár muúntun añár egana gucthíre zulúm goijjé dé, añár muúntun añár bái uggúa mari félaiyé dé, iín suké tattaza deikká mamala, iín beggín foórai giyé ítattún. Ódede nizor aukátor modde aái giyé goi. Aijjó hodún hodún manúic, 11 lak, 12 lak, 14 lak koum bidecór modde aiccé dé. Híni beggín zulúm háiyore aiccé dé noní? Aijja rifúzir thalor modde, rifúzir namor uore, ziín niki ki nam de asé, zehón aái faijjé, ó decór hortal, decór ocánti, decór giya, híni beggín ki ói giyé goi, taráttu foórai giyé goi. Hétolla Allah pak tabarak wa taala, فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون, añára Allar sáñte cirik nogoróiya, héndilla nizor decór sáñte cirik nogoróiyar bútore banok. Allah pak tabarak wa taala morodde héndilla onoráre hedayot douk. Ar decór muhábbot, decór yadgiri, decór modde hon surote goli faijjum de, hon surote añárar dec, añárar decór modde añára zai baade cúndor gorí óre nationality loi right faiyóre keéngorí táki faijjum de, yíanor fikira goró báiyain. Aijja zodi tuñí añí zodi endilla betailla fori táki noóile, honóttot añárar decór nan añára nolore noóile, añáráre honikka loi nodibó. Hétolla bóli óre zeddúr faro héddur ki goró, kucíc goró. Allaré decót tákite zulúm tuáñr sukór muúntun gorédde thaimor modde Allaré zeéngorí dhaikkó, yá yó héndilla deké fán gorí óre ki goró. Allattú mago, Allah ki dibó, modot dibó, honókkan rasta nelai dibó. Buzí faijjó bóli acá goróngor. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.